hoy vamos a ver cuántos idiomas hablo. Hablo poquitos idiomas. Y por siempre vamos a hablar estos idiomas. Vamos a empezar por hablar inglés. Pasama, bem, chamai. Me chama, eu bem, de pote. Jamai, jurei, jumei. Vamos a hablar con español. Hola amigos, vámonos para debajo del puente. Vamos a disparar 7 misiles, los granadas. Vamos a hablar con un poquito chino. Konnichiwa, ahora hablamos un poquito francés. Bonjour,